Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ثلاث أقسم عليهن ما نقص مال قط من صدقة فتصدقوا. Biyayta' duun ini sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tū laung niya ini siyapahan duun hayan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أقسم عليهن. Sapahan ku in tū nasabbut ini. ما نقص مال قط من صدقة فتصدقوا. Di' laung niya hikaragdag in ini ha alta' in pagsarakka. Dayng ha manga pagsarakka, di' hikaragdag sin alta'. Ha sabab yan pagsarakka kamu. Mayta'? Sabab ini siyambag sin hambuuk hadis, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. أنفق أنفق عليك. Pagnapaka kaw, ha supaya ta kaw laung sin Allahu Ta'ala kanapakahan. Hati niya, tiyap-tiyap kaw magnapaka, ganapan sin Allahu Ta'ala in yaun duun kaymu. Ha supaya kaw makapataud sin amal mu. Ha supaya in katan duun hayan, amu in kiyaruhal kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang mu isab kiyapagpasaw ha taymanghud mu, na in yan di' siya karagdagan, gam mayan ini lipatun ampa lipatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magtataud siya. Didtu ha ini ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' hambuuk dayng ha manga hadis, yan biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hangka sila magsasarakka, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا الطيب وأن الله يتقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبه كما يربي أحدكم فلوه حتى يكون مثل جبل. Duun haun, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu laung niya in makapagsarakka, biya' laung niya sin timbangan sin hambuuk bigi hulma', labay dayng ha amuin ini alta' malanu', hati niya alta' halal, bukun kiyullian, bukun laung ta labay dayng ha amuin unu-unu na dayng ha manga hinang satu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na biyayta' duun ha ini sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولا يقبل الله إلا الطيب. Ibut, di' taymaun sin Allahu Ta'ala in alta' duun hayan piyagsarakka mu, buwat malaingkan subay labay dayng ha marayaw, piyagmarayaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأن الله يتقبلها بيمينه. Bang kaw nagsarakka, labay dayng ha amuin usaha halal, pagduhal mu pa amuin laung ta kiya ini bayaan mu ruhalan sabab kita' mu in siya barhajat, iban kukuyag sin pangatayan mu, iban lasa ha amuin hambuuk tiyuhalan mu yaun, taymaun sin Allahu Ta'ala in sarakka mu yadtu laung niya, iban sin tuu niya. ثم يربيها لصاحبه. Ubus ampa siya ipatun sin Allahu Ta'ala in amuin ini sarakka mu yadtu, biya' laung niya sapantun sin pag-ipat sin hambuuk tau, sin hambuuk ini anak hayup, iipat niya. كما يربي أحدكم فلوه حتى يكون مثل الجبل. Biya' sapantun sin pag-ipat sin hayup yaun amuin iyaayaran marayaw di' siya makuhila'. Biya' da sin alta' bihan amuin ha supaya di' makuhila'. Sampay laung niya duun han in alta' yaun ipat sin Allahu Ta'ala sarta' hitukbal ha tagdapu kaniya didtu ha adlaw gana-gana, sampay laung niya in bugat sin hambuuk bigi hulma' kiyapagsarakka niya yaun, mabiya' laung niya sin timbangan sin buud. In amuin ini tutungbasan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', tulus ikhlas in pagsarakka, sarta' iban kasi-lasa ha amuin tiyukbalan niya, iban ulung duun ha amuin tiyukbalan niya, iban labi luba' na tuud kaikhlas pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha sabab yan, na duhun mangduhun in karayawan sin amuin manusiya' magtutukbal sin sarakka ha manga sila tagdapu kaniya. Hati niya, amura isab in tukbalan in tagdapu kaniya. Bukun laung kita magsarakka kita in sarakkahan ta amuin labi pa dayn katu' in taud sin alta'. Bihan yan. Saukat na bagay-bagay. Bukun bihadtu. Sa' amuin manga sila barhajat, amu yadtu in tagsuku' manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Damikkiyan dayng ha manga pagpakuyag sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha manga sila magsasarakka, biyayta' niya. Sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, كل امرئ في ظل صدقته حتى يقضى بين الناس. In tiyap-tiyap tisulakan sin manusiya' amuin magsasarakka, duun siya pasilungun sin Allahu Ta'ala ha lambung sin sarakka niya, sampay maubus na siya hukumun sin Allahu Ta'ala, atawa maubus in katan manusiya' hukumun duun ha mahsyar. Amu yan in kalagguan, sapaat dakula' ini ha tagdapu kaniya, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Damikkiyan in tungud pa parkala', siyabbut ta duun ha ini bigi hulma' hambuuk bigi ra. Sa' sumagawa', malaggu' tuud in kapaidahan niya, iban in ini kiyasulayan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban manga kasahabatan niya. Labi luba' na tuud ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, landu' masigpit in kabuhianan. Karna' malayu' in tulakun sin sila. Tumulak harap madtu pa Syria ha timpu mapasu'. Tumulak harap mari pa Yaman ha waktu sin mahaggut. Ha supaya in yadtu makagamgam in ini jasad sin sila bihan ini magsandal sin haggut iban pasu'. Bihan in amuin hinang nila, amu in pagiyanun laung niya, رحلة الشتاء والصيف, kiyabayta' ha lawm sin Qur'an Maha Mulia, amuin pagtulak-tulak ha waktu sin amuin mahaggut iban sin waktu sin mapasu'. Hati niya bang waktu mapasu', harap sila mari pa Syria, bang ha waktu mahaggut, harap sila mari pa Yaman. Bihadtu in hinang nila. Na, duun ha ini. Dayng ha manga ini kalagguan sin pagsarakka, sampay in ini katan maka ini tabang bihan, laung ta mag ini unu yaun, ha manga tau kiyaruhalan bihan, ha manga tau kiyatukbalan. Diyaakan kita sin Rasul sallallahu alayhi wasallam laung niya, تصدقوا ولو بتمرة فإنها تسد من الجائع. Pagsarakka kamu, misan da kuman hambuuk bigi hulma', sabab in yan laung niya, makapauli' sin hapdi' sin hambuuk dayn kaniyu. Ampa mattan tuud, dayn ha manga kiyasakupan laung ta ini sin manga sila ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, maabut sila andu' kailu maghukut sin batu ha tiyan nila, ha supaya in sakit sin batu kumugdan pa pais nila, in yadtu amuin mahinang nila sandalan, atawa amu yadtu in kananaman nila laung ta ini, ha supaya in maniyat nila atawa in mapikil nila, amuin sakit sin batu yaun, in amun kananaman nila, bukun amuin sakit sin hapdi' karna' wayruun ini luun sin tiyan nila. Na biya' yadtu. Sarta' biyayta' duun han sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, in hambuuk bigi hulma' yadtu, تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Laung niya, in yaun katan makapung sin kasaan atawa laung ta amuin kasatuan biya' laung niya sin kapung sin tubig ha kayu. Hati niya sakaula-ula duun haun yang hiningud sin ini Rasul sallallahu alayhi wasallam in kayu bang kiyabuksugan sin tubig, duun han malawa' in pasu' niya, malawa' in hagkut niya, biya' sin tau amuin hiyahapdi', karuhalan mu hambuuk bigi tamar, duun haun maihig in hapdi' niya, duun dumayaw in parasahan niya, in dayaw parasahan yadtu, hirihil kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala didtu ha adlaw kana-kana, hipananam kaymu in dayaw parasahan, amuin lipatun bukun pilang kalipatan in dayaw kananaman sin tau nakahinang kaniya. Amu yadtu, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Damikkiyan, in manga pagsarakka ini, nakalamud siya dayn ha manga makaubat sin manga tau nasasakit. Damikkiyan biyayta' dayn sabihan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu. Hadith niya, داووا مرضاكم بالصدقة. Ubati niyu laung niya in manga nasakit dayn kaniyu sin pagsarakka. Hangkan na in manga tau, amuin awn duun niyananam nila masakit, dayn ha sabab sin pagsarakka nila, di' sila laung ta lugayan pananamun sin Allahu Ta'ala sin manga masakit duun ha baran nila, pasal sin pagsarakka nila. In yadtu biya' sapantun hawasan sin Allahu Ta'ala dayn duun kanila in masakit. Bihan dayn ha sabab sin pagsarakka nila. Bihadtu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Damikkiyan, in pagsarakka ini, صدقة السر تطفئ غضب الرب. In pagsarakka, amuin laung ta hipus, atawa in pagsarakka, biya' sin pagiyanun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hitukbal sin tuu di' kaingatan sin lawa, in yan laung niya hikapung sin dugal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hikapung sin dugal sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha ipun niya. Bang siya ini magsarakka. Sabab in yadtu, siyukat kātu'niyu. Dayn ha manga hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mahaba' biyayta' niya, laung niya, imiyan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ini hiyapdi' aku, wala' niyu aku misan piyakaun. Pag'ubus sumambung duun in ipun, "Ya Allah, biya' diin kaagi namu' magpakaun kaymu sin ikaw in Tuhan Rabbul Alamin? Ikaw in nagpapanjari kāmu', ikaw in nagpapanjari sin ini kagunahan namu', ikaw in nagpapanjari sin pagkaunun namu', Biya' diin kaagi namu' magpakaun kaymu sin ikaw in Tuhan Rabbul Alamin? Dayn kaymu in katan. Na unu in sambag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Laung niya, wala' niyu kaingatan. Wala' niyu laung niya kaingatan. Awn duun ha daig niyu yan, hiyahapdi', wala' niyu misan piyakaun. Way niyu kaingatan duun han, bang niyu siya piyakaun, kabaakan niyu aku duun kaniya. Sampay awn pa hadith.